Montri borom gwnang Brishaketu Debbarma tei bo phaima koinai bini achukthaio achuk phainani bagwi. Tai koinai o tinini o kwthar chengmung pandao phaimanjakjak chini block committee ni vice president borom gwnang Rajkumar Debbarma no bo koinai bini achukthaio achuk phainani bagwi. Tai koinai chini amchaini no belai kheno tangkra tai agini simi khelano hamjaknai chini borom gwnang Yong Hemanta Debbarma no koinai dangsa sakao achugwi bini achukthaio achuknani bagwi. Tai koinai o amchaini no. तव शुभ नामे जागे, पंजाब सिंध गुजरात। Ruel sir ni kaisa lathimung bai tinini simi chwng suru khailainai. Ready? Okay, belai kheno khela suru khe. Belai kheno ekdom hainai koinai. Belai kheno hambai. Okay, okay. Jotono yapha khokgwi tanai. Katasora Kalyan Songho, tei omono fully sponsor khai tongo chini MLA, tei o knockout tournament ni first prize champion wngnai hwnkhe 1 lakh manai, tei runners hwnkhe 50,000 manai, tei trophy bo mannai. O je uddog naharnai je chini Katasora Kalyan Songho rokno belai paiphlaiya hambai. Tai tinini o udbodhoni je onusthano phai sai mankha je o je football knockout tournament o phatarni kunu player rok entry maya. Tai omo Simna Bidhan Sabhani je DC Village Council je tongbaimani, o Village Council ni bisingo no o khela, o tournament thwngjaknai ebong phatarni kunu player rok oro participate ma khaiya. Tai kunu hire ma tongya, tai jai A division, B division, C division o thwngnai rokni bo o tournament o borok ma thwngya hinwi ang khwnakha. Ebong je o tournament omo onek kaham, karon ki o je village level ni je football tournament khaijakmani, omo para level ni je talent tongmani, o talent no naharwi teibo kaham platform o tubunani bagwi no o uddog naharjago. Obono paiphlaiya hambai yapharo je committee rok tei chini o amchaini honorable MLA eba minister chini borom gwnang sir Brishaketu no bo onek hambai yapharo. Tei hai kheno chwng TTAADC hapang bo khela dula no, football no hwnwi, cricket no hwnwi, ba volleyball no hwnwi, joto khela dula no chwng bahai khe kuchuk saka tisai man, chini je chwrai rokni talent no bahai khe kuchuk saka tisai man omo uddog naharwi tongo. Ebong football je tournament khaijakmani, tabuk o season o sara Tripura haste kwrwngwi no joto jaga no khlaijagwi tongo. Ebong chini TTAADC hapang tei chini je MDC tongnai rok, chini je MLA tongnai rok bo jeswk mansak borok chubachu khai borok rwi tongo. Oboni bisingtwi tei kaisa samung je hamya samung ba hamya manwi o klaijak, drugs o klaijak, ba bibhinno dhoroner je hamya nesha o klaijak rokno bo chwng omono mukti rwui khela dula o teibo interest khlainani bagwi no o chini saktharmung bo. Tai hai kheno tini o Katasora math o omo puila bar phaiya, omo ditiyo bar phaio. O Katasora math o chwng TTAADC hapang kaisa uddog naharnai, o math no bahai khe teibo naithothok khlaiman. chini Honorable MOS, Minister, tei chini o amchaini chini Honorable MDC, chini joto mililaino utuk nahari o matno bahai khe teibo naithok khlaima omo chini utuk nahari bwskangni salo. Ebong advance kunu kok saglak, khub kaham khobor norok o season o eba o nogwi watwi sari khe kaisa koktwma kaham norok o amchaini lukurok ma phainai. Omo directly tini saliya, chini Honorable MOS ni bisingtwi, chini MDC ni bisingtwi se tei chini bubagrani bisingtwi khub koktwma kaham sokpai tongo o Kathasora field ground ni bagwi. Omono o football tournament o jekunu kaisa VC champion wngnai, jekunu kaisa VC runners wngnai, tai chennai bo tongnai, jitinai bo tongnai, omono kha dulaiyaui o tournament, o nogo tournament o kaham kwrwng khe pairwlainani wngthun committee rok bo koinai, ebong tini puila khela, udbodhoni khela o chini Krishnapur VC tai chini Borkatal VC ni bisingtwi khela wngwi tongo. O khela bo kaham kwrwng khe discipline bai pairwknani wngthun. Tai joto kaham kaham khe thwnglaidi. Karon ki thwnglaimani bisingtwi Kathasora amchaini lukurokni bagwi khub koktwma kaham phainai. Tai ses dige o kokno sanai teisa, tabuk kami amchaio joto kami kami o football ni proti swkangni se teibo hamjakmung bangbaikha. Bwskango Komagari matho kaisa tournament paiphuru lukurokni je interest aphuru nukha. Swkangni bosoro bo kwbangma amchaio guriwi no nugo. Tei o bosoro bo tini no salo tabuk swk jora o season ni bagwi simi satta football tournament o thangwi udbodhon ma khaikha. Norok sijago chini kami amchaio football ni proti bwswk interest, o interest no toniwi je chwrai khonai ni talent no teibo kuchuk saka rwnani bagwi no chwng TTAADC hapang bo utuk naharnai. Chwng utuk naharwi chini chwrai khonai ni bobisot o teibo bahai khe chwngsacha khlaiman. Sudu khela dula ni bisingtwi ya, lekha pora ni bisingtwi ba bibhinno field o no chwng ma nainai. Tai chini Tiprasa ni bobisot no chwngsacha khainani chwng joto yak bai yak bai chini MLA, MDC ni lai bubagra ni leadership ni bisingtwi chwng teibo chwngsacha khainani omono chini aim, chini naharmung. Omono last o kaisa kok sanai Kathasora je Kalyan Committee rok, Kalyan Songha rok, norok kaham khe football tournament o pailaidi, kaham khe mwthangdi, discipline khe ma mwthangdi, kunu side fight ba bini yago obo mane kebo team no support khaiya khe norok neutral ma tongnai, joto je committee tongnai rok neutral hisabe norok joto bai obo bai nijini VC, Kathasora VC ni norok VC support khaikhe wngya. Omono omtwi tong bwla ekdom ang sama kok tongo. Omono kaham kwrwngkhe pailaidi, jotono kaisa congratulation, final bo kaisa hainani chesta khainai. Tabuk second half ni khela jehetu khlainai, ang ani kokno je thani thani kok sana ang norok mwthang sinai, jotono hambai.